Kunjamasiptasa. Tatitun arunakap liyt'apxañäni. San Juan qillqata, capítulo 8. San Juan capítulo 8, verso 1, ukawjitat qallt'asina. Jesusasti Olivos sata qulluruwa sarawayxarakïna. Qhipürusti wali alwata temploru kutt'anïna. Puripansti taqi jaqinakawa juparu jak'achasipxäna. Jesusasti qunt'asïnwa yatichañ qalltäna. Ukhamarakiw yatichirinakampi, fariseonakampixa irpanipxäna mä warmiru, wachuqa jucha luraskiri katjasina. Uka warmirusti jupanaka taypiruwa sayt'ayapxarakïna. Ukatsti Jesusaxa sapxänwa: Yatichiri, aka warmiruxa wachuqa jucha lurirwa katjapta. Moisesan leypanxa yatichapxituwa aka kasta warminakaru qalam k'upjasa jiwayaña. Jumaxa kamstasa? Jupanakaxa akxa sapxänwa Jesusaxa yatiñataki, ukat juparu juchañchañataki. Yant'añataki, ukat juparu juchañchañataki. Jesusasti akapacharu uraqin alt'asina luk'anampi qillqaña qalltäna. Qalltäna, jiskhisipkakïnwa, ukatwa Jesusax jupanakaru uñkatasina säna: Jumanakat kawkïris jan juchanïki ukaxa, aka warmiruxa qalampi jaqt'añxa qalltapxam. Warmisti, ukatsti alt'asina uraqiru qillqaskakïnwa, jupanakasti uk ist'asinxa maynit maynita sarxapxäna. Nayraqatasti sarxänwa jiliri jaqinaka, taqini sarxapxasinsti, Jesusaxa sapakiwa uka warmimpi qhiparäna. Ukat fariseonakampi, jilïr jaqinakampixa, janiw jiwayksnat aka warmiru sapxäna. Tatit Jesusaxa munataynaw jucharanakaru. Ukat janjaw jupa jiwayamskaspat jall ukham amuyt'apxäna. Qalamp k'upjasina juchararu jiwayañän sasaw jiskt'apxañäni sapxänwa. Ukat warmimpiwa jak'achasipxäna Jesusan jak'aparu. Ukatxa, tata, aka warmiruxa wachuq jucha lurkiri katjapta sasa. Leyin nanakar yatichapxituwa aka warmiruxa qalamp k'upjasin jiwayam sasina, saw jiskt'apxäna. Ukatxa sarakïna, warmiru k'upjams jiwayapxam siti, jumax juttat aka uraqiru qhispiyiri jut sistamxaya, kunjamarak ukasti sapxänwa. Ukatxa Tatit Jesusaru jupanakaxa jisk'achay munapxäna, ukham parlxayasax. Kunapachati aka arunak liyttan ukaxa, ukataw uraqiru qillqaskakïnwa Tatit Jesusaxa. Ukatxa sänwa, janiy yattanti kunti qillqkän uka. Janiy yattanti kunti qillqkän uka. Ukatxa sänwa Tatit Jesusaxa, kuntixa arunakanskixa. Ukatxa vueltat jiskisipkakïnwa. Ukat jupanakax mayjt'atäpxän uka jaqinakaxa. Ukat aka warmiruxa wachuq jucha luriri nanakax katjapta, sasaw sapxäna. Kunjams kamachnas aka warmiru sasina. Ukatxa Tatituxa alt'ata jupax qillqaskäna. Ukat Jesusax arsunïna. Ukatxa jupa qillqaskänwa dedopampi, ampar luk'anapampi. Ukat jumanakati, kawkïritix jan juchanïki ukaxa, aka warmiruxa qalampi qalltañxa, jaqt'añxa, qalltasipkakpan sasa wasitatwa alt'asïnwa. Ukatwa Tatit Jesusax ukhankasaxa, jisk'a jaqinakat wali jilïr jaqikamaxa, mayat, mayat sarawayxapxäna. Warmiruxa jiwayañ munapxänxa. Judea markanxa, chiqpachansa, jiwpan qalam k'upjasa sänwa Judea markan sapxän jupanakaxa. Kawkharuy qalax purchini, ukat jupanakax p'iqit sawqt'atächi, wilapax q'al tukstasina jiwxänxa. Ukat jichha aka jaqinakaxa, Tatit Jesusar yant'iriw utapxatayna. Adulterio taypin katjatätanawa. Wachuq juch luraskatayna uka warmixa. Qalam k'upjas jiwañapänwa. Ukatxa kamsänsa Tatit Jesusaxa. Ukatxa, jupaxa, aka Tatituxa, jupaxa jan qalam k'upjasa jiwayapkasmat säna, pero leyinsti jiwayam sarakïnwa. Tatit Jesusaxa, amukt'asinxa, sä mayak arsüna. Jumanakati kawkïri jani juchanïpktaxa, uka warmiruxa, qalampi qalltañxa, mayat mayatawa sartawayxapxäna. Ukat warmiruw säna, kawkinkisa jumar juchañchapktam ukanakaxa, sasaw säna. Tata, janiw khitis utjkiti. Nay, janiw khitisa, tata, sasaw säna. Jesusasti ukharux sarakïnwa. Ukhamasti janiw nayasa juchañchksmati. Jichhaxa sarxam, janiraki juk'amp juch luramti sänwa. Aka warmixa qalam k'upjas jiwañapänwa, wali q'añuw sapxänwa, uka jilïr jaqinakaxa. Janiw ukatxa jiwasax armt'asnati, Tatitux jiwasarux qhispiyistu ukanakatxa. Chuymasankañapaw ukaxa. Jichhati uka warmimpi jiwasax kipkäsna sañänixa. Janisay adulterioxa lurkstanxa. Taqi mayniwa jucharux purt'awaytanxa. Janisay uka kasta juchäkpanxa. Jiwasax juch lurasaxa, t'unjatätanwa, maldición katuqtanxa. Aka warmixa, qalampi k'upjata jiwañapänwa. Jiwasanakaxa, jiwasatixa Tatit nayraqatar sarañänixa. Kunjams kamachiristsa jichhaxa, kunjams luriristsa jall ukham maynix lup'ixa. Maynixa, janisay Tatit Jesusar uñjkañänixa, Tatitu jiwas chikt'atäskiwa, iyawsaw tuqixa, amuyt'atan jiwasaxa. Tatituxa wali munasiri Tatituwa. Jiwasaxa Tatituna mä juicio jupax wakicht'asi uka nayraqatankañasänwa. Pero Tatit Jesusampïtan jiwasaxa, Tatituxa jiwasan chuymasan chikt'atäskiwa, jiwasan chuymasan jakaskixa. Qalltanxa. Nayaxa ora ukaxa askïspati, janiw kunasa awisaxa askicht'añjamäkiti. Akaxa uraqin jakkasixa, janiw kunas fácil askicht'añjamäkiti. Diosaxa, kunjamtix Tatitux ukanak wal sum askicht'ixa, wal Tatitur nax Dios pagart uñjtu kunjamti askichki ukxa. Nayaxa mä qawqh kutixa, wali manq'at awtjayasiñan sarnaqayäta. Ukat siemprepin akanak parlawaraktxa. Mercadur sarirït arunak qhanañchiri montañanakan, wali jach'a qullu patanakan sarnaqaskayäta. Ukham monte taypinxa, janiw ukanx bañox utjkänti uka pachanakaxa. Mä k'uchuru makhatawayta, Uka may nayax sarawayta, uka k'uchuru kawkharus chhuxurt'irist sasaw sarawayta, ukan nayaxa makhat, ukan uñjayatxa, walja frutillanakaw utjatayna. Nayatakis yapuchapkaspa jall ukhama. Ukatxa, ukar makhatasaw nayax manq't'asiyäta. Wali sumpin manq't'asiyäta. Janipini ukxa amtas armasiñ puedkti. Ukatxa, ukhar sarkasaxa, ukanxa utjataynaxa frutillanakax, kunats ukax utjpachän, wal jiskt'astxa. Janiw ukarux khitis yapuchkaspat uka alay, uka munti taypinakaruxa. Tatit Jesusaw natakix wakicht'äna. Tatit Jesusaw lurixa nayataki. Nayatakiw lurt'ixa sasaw nayaxa sayätxa. Ukhamaw jupana munasiñapaxa, jupaxa taqi juchanakax q'ipxarawayxixa. Ukatxa p'amp'acht'awayxitu taqi kunsa. Inas yaqhipanakatakix jan waljamakchit, pero natakixa wali amuyt'asax askiwa nayatakixa. Tatit Jesusax nam chikaw sarnaqaskixa, janiw antut'kituti. Ukat kunapachatix jan walt'añar nar jutki ukaxa, Tatit Jesusaxa nä chikt'atäskänwa. Nayasti qhanakpachakwa, kunjämtix Tatitux yanapt'itu uñjawayt nayaxa. Ukatxa, akaru tantachir jutirinakaru ukhampi parlxaytxa, Tatit Jesusan nax jupar uñacht'aytxa, yaqhipanaka sapxi janiwa, nax uñjti lurir, pero namp chikt'atask ukaru iyawst sapxiwa. Tatituxa, kunsa askicht'askakiwa, taqi iyawsäwimpi jupamp chik sarnaqañäni. Naruxa walja kutiwa jan walt'añanaka jutawayituxa. A veces qarjtasiñjamapi, chiqpachansa, Tatitu nayraqatanxa, jupax janiw antut'askiti. Nax Quinchun, uka markankaskayät nayaxa, janiw khitis jikxataskayät khiti yanapt'irsa. Mä uruxa esposaxampiskayätwa, janiw manq'añax utjkänti. Wali manq'ataw utjasiyäta. Ukatx mä orfanatorio sarta, wawanakaru walt'atän ukanxa, directora ukaru jikxatta, kunas kamachis sawasitu. Wakchanakaxa, 18 maranixapxan ukhanakax yatipxañapaw Tatitut sayätwa. Aka uraqinxa jan walt'añaki waliski sasinaw sayäta. Nayax yattwa wawanakaru parlxayt'irista sasaw sayätxa. Wakcha wawanakaru. Mä semana yaticht'irista Bibliata sasaw jupar sayät. Ukat jupaxa wal uñakipitu. Janiw jupax ratukiskitänti ya, luramay sasaxa. Ukat esposaxaxa wal kantt'äna, Tatituxa munasiriw sasaw jupax kantt'äna. Ukat qhipüruxa, ukatxa Tatitux munituwa sasaw kantt'än jupaxa. Nayaxa arunakrakwa qhanañchayäta. Directoraxa, ukat wal directorax isch'ukïna kunti parlkayät ukxa. Jayp'üxänwa. Ukat wal sutjasipta. Wali mä jach'a mesa utjäna. Matrimonioxaxa qunt'asiptwa parlaña qalltañataki. Ukatawa yatichaña qalltapxayäta. Vueltata. Jayp'u, ukatxa almuerzot'apxayäta, ukatxa qhipa tarderux vueltat qalltapxarakiyäta. Ukhamaw pasakiptawayän, mä semanaw yatichapxayäta. Ukatxa, mä concierto utjäna. Ukatxa colegio Quinchun ukankasipkisan, uknax uñt'twa sasaw sista, a ver, sara. Uñt'tat pastor Ikchukchan, sasaw ist'itu. Ukax awkixawa, sitan uka waynaxa. Sasaw nax sista. Nayaxa, naxa orfanatoru sarta, jupaw directoränxa, sasaw nayax jupar sista. Ukat awkipampi ikisipta, parlapta. Ukat mä tiemporuxa jiwxataynawa. Ukat wawanakapampiwa parlt'ayäta, evangelio jupar qhanañchta, ukat jupax wal Dios pagaritänxa. Tatit Jesusaxa. Ukatxa, jupaxa juchanakatxa p'amp'acht'ataynawa. Janiw Tatit Jesusax mä aliq jaqikïkiti, mä chachäspaxa. Maynitixa jiwañapach ukax janixay yanapt'ktanxa, pero Tatituxa yanapt'iwa. Jan walt'añanakaxa sarnaqtwa nayaxa. Tatit Jesusaxa wali muspkaña nayaruxa yanapt'itäna. Nayasti Acotón satän mä markaxa, ukaru sarta. Ukat mä cuarto mayt'asipta. Uka utan dueñapampi, nayan cuartoxampi jak'apuränwa. Uka jupaxa nayaxa leeskayät Biblia. Uka utanisti, uka walikisktatix sawskt'apxän. Ukhama parlasipkayätxa. Aka warmi jutatan visitt'asir ukaxa. Ukat nay paskasaxa, cuartoma alquiljarakität sas, mä ministrowa iglesiankiriwa sasaw dueñox säna. Ukat warmix arsüna, mä evangelista, kawkhacha jupastutisti saw jiskt'äna. Degot juti sasaw sarakïn dueñoxa. Waljaniw Tatitur iyawsapxi, wawanakaw jutapxi, uk ist'asinxa. Aka warmixa jutmachakiwa, ukataw, uka sarta, uka warmar jikxatta, ukat parlxayañ qallta. Jumax Tatitur iyawstati, janiw, janiw, sasaw sit jupax. Ukat evangelio juparuxa qallta parlxayaña. Juchat p'amp'achayasiña ukanakata. Nax janiw uka warmirux armañ puedti jichhakamasa. Mä 10 mar jilïripachänayatxa. Wawanakampi esposopampi ukham jakänxa, jan walt'añanakaw jupax pasaskäna. Ukatxa, kullaka sasaw sayät. Jumax domingonak qhanañcham sasaw sista. Jupax Japón markat purinitäna, janiw sum aski parlkänti coreanxa. Janiw nax lurkiristi sänwa. Jumaxa jant yäqkista, waynät ukatti jan yäqatäkta jumatxa, sasaw sista. Tatitux siwa arsum siwa arunakapxa, jumaxa arsurakismawa, sasaw sista. Ukataw nayax uka warmiru qalltañ yatichta. Arumäxänwa, ukatxa nayax saraskakiyätwa, ukhama, uka warmix ist'asaxa, ukata jupax janjamakiway sasaw säna. Ukata jupaxa ukham parlaskakïnwa, parlaskakiyätwa. Uka, jupax kawkhanti jakän ukanxa, ukham taqiru parlxayatayna. Ukat juk'ata, uka kawkhanti qamkän uka jak'a jaqinakax taqiniw qhispiyasiñ katuqapxatayna. Ukat ukhama walja maranaka jupax parlawayi. Ukat wali edadanixa, ukat jiwawayxarakiwa. Ukat nayax sist kunatsa jan awist'apxisti jiwki ukhaxa, sas. Janiw mä akankayätati, sapxita. Ukat janiw sepulturapar sarkt uñjt'iri. Diosaxa jakawis taypinxa, khitimpis jikthaptayistu, arsusa, Tatituxa phuqhiwa munañapxa. Jiwasan chuymasanxa. Tatituna chuymapaxa wal satantaski. Jichhüruxa liyt'tanwa San Juan 8. Ukatsti olivo qulluruwa sarawayxäna. Qhipürusti wali alwata temploru kutt'anïna. Puripansti taqi jaqinakaw jupar jak'achasipxäna. Jesusana qunt'atäsinwa yatichaña qalltäna. Ukhamäkipansti yatichirinakampi fariseonakampixa irpanipxäna mä warmiru, wachuqa jucha luraskiri katjäna. Uka warmirusti jupanaka taypiruw sayt'ayapxäna. Ukat Jesusarux sapxäna: Yatichiri, aka warmiruxa wachuqa jucha lurkirwa katjapta. Moisesana leypanxa yatichapxitu aka kasta warmiruxa qalampi k'upjasa jiwayaña. Jumax kamstasa, sapxä. Janiw maynix jiwayañän siskaspati, ni maynix jakayakiñän siskarakispasa. Uka warmixa Moisesan leypanxa yatichapxitu aka kasta warmirux qalamp k'upjasa jiwayaña. Jumax kamstasa, jupanaka aka sapxänwa Jesusar yant'añataki, ukat jupar juchañchañataki. Jesusasti ukapachaxa: Jumanakata kawkïritix jani juchanïki ukaxa, aka warmiruxa qalampi qalltañxa, jaqt'añxa qalltaskakpan, sänwa. Jumanakat kawkïris jani juchanïki ukaxa, aka warmiruxa qalampi jaqt'añxa qalltaskakpan, sänwa. Janiw maynisa jaqt'añatakix ch'amanïkänti. Tatitux ch'amaniwa. Ukatxa yatiñ kankañapas wali sumarakiwa. Kunjams qhispïsnaxa, ukhamxa wachuq juchanxay lurchä aka warmixa, sas sapxaspawa. Moisesax qalampi k'upasa jiwayapxam sän uka kasta jaqinakaruxa. Ukat jupaxa luk'anapampi qillqañwa qalltän uraqiru. Jan kunsasaw amukiskäna. Ukat maya akatjamat sayt'ani. Jumanakat kawkïris jan juchanïki ukaxa, aka warmiruxa qalampi jaqt'añxa qalltpan, sänwa. Ukat janiw maynisa ukham sataxa qalampi jaqt'añatakix ch'amanïpkänti. Ukat maynit maynitawa sartawaxapxäna. Janiw jiwasanx munasiña utjkiti, janiw ch'amas utjkarakiti. Jani ukhamätan jaqixa. Khitis lurixa aka uraqsa, Diosa maynikiwa. Tatitum jakkasanayaxa, aka janchinkasaxa, taqi kunas janjamakiw natakix wali ch'amjamakiwa. Pero Tatituxa jiwasampiskiw imxatistuwa, yanapt'arakistuwa. Muspkañawa Tatitun luräwipaxa. Chiqapiniwa. Nayaxa jakañ churist kunjams jakayirista, jall ukham maynix lup'ispa. Ukat uka warmixa jiwañapänwa qalamp k'upjata. Jiwasanakaxa, khititix jan juchanïki ukaxa, juchapatxa, khititix jan juchanïki ukax qalampi jaqt'añxa qalltpan, sänwa. Qhiparxänwa, Uka warmimpi Tatit Jesusampiki. Ukat siskt'änwa. Kawkinkis uka jaqinakax, jiwayir jaqinakaxa, sasaw siskt'äna. Janiw maynistata, sasaw maynix sarakïna. Janiw nayas juchañchksmati. Jan juk'amp juch lurxamti. Ukataw uka warmix sarxäna. Mä warmi, nayjama wali q'añu, nayaxa jiwañaxänwa. Ukat Tatit Jesusaxa, vueltat jakañ churitu sarakïna. Nayaxa jiwañaxänwa. Nayax jiwatäxiristata anchhitaxa. P'iqit jaqt'apxañäna, nujaña. Nayax wila, q'ala wilampi ch'arant'atäñaxänwa, Tatit Jesusaw qhispiyitu. Walja maranakawa Tatitur iyawsañ qalltänxa. A veces janipi aka janchimpix kunsa puedtanti lurañxa, pero Tatitun waxt'äwipatsti taqikunax lurasiwa. Chiqansa, narux ukhamax pasawarakitu, Tatitun waxt'äw tuqiwa atipt'aña qalltawaytxa. Nayax atipt'awaytwa Tatitun ch'amapampixa. Ukataw Tatitumpi jichhakamas jakaskta, pastorat nayaxa. Janiw ukaruxa sañ munkti nayaxa. Tatit Jesusakiwa naruxa, jichhat uksaruxa, juk'ampi nayaruxa, mä jan walt'añas utji yanapt'ituxa. Janiw a veces ch'amaxampixa puedkti, uk atipt'añ ukhaxa, utjkiti, Tatitukiw naruxa atipt'aytaspaxa. Tatituti nar qhispiyañ munichituxa, jupax wali ch'amaniwa, jupaxa santo jaqiwa. Arunakanxa, qillqatanxa uñstiwa Jesús. Ukat kunapachati liyt'atan ukhaxa, mä samaraña utji jiwasanxa. Arunak ist'asaxa, justupakiw jiwasax samarat jikxatastanxa. Tatitu, chiqpachansa. Tatiturux wal Dios pagartanxa ukham luräwinakapatxa. Chiqansa. Nayaxa juchat p'amp'achayasiñxa katuqawaytwa. Nax ukham sarkasa, amigonakamp sarkasaxa. Ukatxa, jaqina huertanakaparu uka achunakap manq'iriw mantapxayätxa. Ukat nayax Tatitur iyawstwa, suma jaqïtu, jall ukhamanak lup'iskayätxa. Ukat janiw sum taksuraqkayäti, wali sum cuidarapiyät, wali sum lunthatäkiris ukham amuyasiyätxa. Nayaxa, cuando lunthatas chaynax suma lunthatätwa sas lup'iyätxa. Jumanakax jan wal luraptax taksuptawa sasaw sirït. Jiwasanakaxa, chiqansa, ukham jan wali luräwinakasatxa, jan wali luräwtana, pantjastana, na juch lurawaykt ukaxa. Janiw awisaxa, taqpach cuentañatakix awisaxa tiempox alcanzkaspati. Chiqansa Tatitur wal Dios pagartxa, jupaxa atipt'awayt uka jucharuxa. Chuymaxansa, juparux iyawsawaytwa, p'amp'achiwayt juchanakax ukxa. Tatit Jesusaxa yanapt'ituwa, Diosaxa trabajiw jakawixanxa. Yaqhipanakaxa Tatitur jan uñjapkiw ukaxa, kawkhankarakisakiw thaqasipkaspas ukhamäpxiwa. Janiw nax ukhamarjamäkti, naya manqhan jakixa, chuymaxan amuyuxan jakaskixa Tatituxa. Alays uñtaxa, manqhaspachsa uñatatasixa, janiw ukhankit Tatituxa, jiwas manqhankaskiwa. Yaqhipax sapxi mä qawqhuruki jiwasampi, ukat janiw jiwasampixit uka amacht'akiraki, jall ukham lup'ipxchi. Janiw ukhamäkiti. Tatituxa sapür uruy arumaw jiwasampiski. Tatitut mayistana. Tatitux taqi kun wakt'ayi. Walja kutiwa chuymaxanxa. Janti nayampïkaspan ukhaxa. Akham jakiristat nayaxa. Nayax qhanañchiristat Tatitun arunakap akham jan Tatitu jakkaspa ukhaxa. Jani ukhamäkaspänti. Jumanakaxa Tatitur munasaxa, jumanakax Tatiturux iyawsapxañamawa. Tatitux irnaqiwa sapa mayni jaqinxa. Tatituti trabajchixa, taqi kunas phuqhasiwa jakäwimanxa. Nayasa paqar arumasay lurä saskaspaxa, pantjasnawa. Jiwasaxa Tatitumpi chikt'atapun sarnaqtanxa, Tatitun munasiñapax wali jach'aw nayatakixa, jumanakatakis uka pachparaki. Jichhürunxa, campañanak utji, wali jaya markwa pasirix sarawaytxa, aruma. Trenat sarapta, trenat kutt'anipxarakta. Mä jila jutäna, ukat jupan parlakipapta, walja anqäx markanakaru sarta, walt'ata pastoranakampi parlakipapxaraktsa. Yaqhipanakax jani yatipkiti kunjam juch'a p'amp'achayasiñsa. Khitisa mä jucharar jaqiru qhispiyaspaxa, Tatit Jesús sapakiwa. Tatitukiwa askicht'aspax mä jucharar jaqiruxa. Nax juchat p'amp'achawaytuwa, perdonawaytuwa, q'umacht'awayx, jariqt'awayxituwa. Ukhamaw jichhürun jakastxa. Janit na juchat p'amp'achayaskiristatxa. Nay janiw jakkiristat juchararästxay sasinxa. Pero Tatit Jesusaw jiwataynax juchax layku. Ukatxa taqi juchanakax p'amp'achawayxituxa. Ukhamaw iyawst nayaxa, taqi chuymaxampi. Chiqansa juchx lurawayt nayaxa. Ni ukatix nayax juchararäktxa. Wal juchanak lurawaystxa. Tatit Jesusaxa cruzan jiwawayixa, nan juchax layku. Tatitun wilap tuqiwa, narux juchax p'amp'achawayxituxa. Jani juchararäxtanti. Nax alaxpacharux makhatirist uka chuymaxan utjitu. Ukatxa khitinakamp thikthapta ukaxa. Kunjamsa juchat p'amp'achayasin katuqta. Yaqhip pastoranakaxa, mä phisqanampis tunkanampis parlta. Ukatxa miembronak thiyat parlapta. Yaqhipanakaxa, juchat p'amp'achayasipx ukaxa, nayaxa kusisiñ katuqta, ukat kipkarakiwa, ukhamaw nax katuqawaytxa, Tatitu Jesucriston facilaki. Juchata p'amp'achayasixa, nayaxa katuqawaytwa, ya, jani nayrjam jakäwixaxa. Yaqha kasta jakäwi nax katuqawaytxa. Tatitun wilap tuqixa, q'umacht'at jikxatt'asiwaytu. Tatit Jesusaw askicht'awayi. Awisax pantjastanu, Tatitux yanapt'arakistuwa. Ukat sistan awisax kunjamsa askicht'ataxa aka jan walt'añxa sistanwa awisax ukax pasiwñasa. Ukatxa, Tatiturukipiniw katt'ayastanxa, y jupaw askicht'i. Paqarasay jumanakar cuentapxirismaxa, juk'amp utjaskakispawa, janiw ukampis tukuykiristi. Jaqinakax laru sipxiwa kunapachati palta ukaxa. Inas 90-kam jakchixa, ni kunjamächin Dios maynikiw yati. Paqararumaw sarapt viajepta. Ukat jutxarak kutt'anxaraktwa, ni kunasa nay qarjktsa, ni kunas uskarakituti. Qawqhanisa Tatit Jesusampixa jak'anqamaptaxa. Nax jumanakar jiskt'añ munapsma. Tatit Jesusaxa, jupaxa cruzana ch'akkata jiwaway jiwasan juchanakas layku. Nayax Dios pagartwa. Ukatsti, kunjams jumanakax ukham juma jucham layku jiwawayki, uka Jesusaru kunjams sirviptaxa. Jumanaka walta ofrendapta, trabajiptat, janiw uk sañ munkti. Jumanakan chuymamana, kunjamasa. Wilapxay wartawaychixa, juma layku wilap wartawayi. Juman, janipuniw jumax jan walt'añaxa utjkaniti. Jakäwimxa wali suma trukakipawayaxa. Kunapachati arsuptax Tatitum jak'ankasktanwa. Kunasay kamachaskpanxa, Tatitum jak'acht'asipxañäni. Kunjamsa akaxa askicht'snaxa, saw yaqhipax saptaxa, pero Tatitux ukhankaskiwa. Janiw jayankiti Tatituxa. Ukat saptaw jayankaskchixay, yanapt'itaspati, nax orasktaw, pero janjamakiway, jall ukham parlaptaxa, janiw ukhamäkiti. Jiwasaxa, iyawsañasa, utjañasapa, lup'iñasawa, kunjams yanapt'itaspa ukatxa. Yaqhipax saptaw janjamaki amuyataxatxa, yanapkitaspati sasa. Wilap wartasiwayi jiwas layku. Juchasxa q'al pampacht'awayistu. Khitis maynixa ukham amuyt'aspaxa. Janisay maynixa wali suma uñaqt'anikchi, janisay wali aski jaqikchi. Jani, q'añusipkamsaya. Tatituy munasiñapaxa. Wali jilt'atapuni ukanakat sipansa. Kunaskpasay juchaxa, jan wali luräwisa. Khitikis ukxa jaraqaspaxa, askicht'arakispaxa, Tatit Jesusakiw ch'amapampi. Tatituxa naya layku jiwawayi, wilap wartasiwayi. Cruzana jiwawayi, wilap wartasiwayi, juchax p'amp'achañataki, y p'amp'achatäxarakiwa, qhanpachansa. Jichhax janiw juchanïxti, jumanakas ukakipkaraki. Kunats jan juchanïkti sapachäta jumanakaxa. Tatit Jesusawa, juchaxatxa, cargo lurasiwayixa. Ukatxa, jiwasaw t'aqhisiñasäna, pero jupaw t'aqhisiway jiwas lantixa. Ukat cruzan jiwawayi jupaxa. Qhanakiwa, nax juchatxa p'amp'achatäxtwa. Nayaxa, uka p'amp'achawaykit ukarux iyawstwa, qillqatawa Bibliana. Janiw Diosax k'arïkiti. Diosaxa, qawqhaniti sapki juchararätwa, juchar q'añütwa, nayax sasipkixa. Ukhamaxa, ukax saraspat alaxpacharuxa, juchanïtschixay saraspati, janjamakiw. Janiw sarkaspati. Lakapampixa arschix juchanït sasax. Inasa, jupax jakaskarakchi ukham chikatak, chikatax iyawsarak, chikatax janiraki. Ukatx yatiskarakiw Tatitu jiwataynawa, jiwas lanti. Janiw ukarux jupax iyawskiti, janiw taqi chuyma iyawskiti. Ukatxa jariqitaspa amparax kayuxa, jall ukhamanak lup'ipxi. Nayax sistwa janiwa, jaktwa jupa lanti. Ukataw nayax sista pastorayawa arunakap qhanañchax sasina. Ukataw jichhax qhanañchaskta. A veces utjarakipï mä ist'aña t'ukartañaxa, pero Tatituxa jiwasampiskipï. Ukataw jiwasax ukanak wal uñakiptanxa. Ukhamat pasakiptkipanxa. Walt'at jaqinakaru nayaxa yatichawayt kunjamsa juchat p'amp'achasna. Kunats jupanakax wal kusisipa uk ist'asaxa. Ukatxa nayaxa Tatituxa wali kusisitarakipï ukhanak uñjasaxa. Munatanaka. Jani amparampix llamit'apkasmat Jesusarux, ni ist'apkarakismas, ni uñjapkarakismasa. Kunapachatixa Biblia liyt'tan ukaxa, yatxtanwa khitis jupaxa, kunjams parlxayistu, kunjams luraraki, ukanakxa, jiwas jak'ankaskiwa, Biblian ukham yatichi. Tatit Jesusaxa jiwas lanti, jiwas lantiwa vidap apt'asiwayi. Yuqaxaxa. Wawaxawa kayut usuta, yanapt'arapita, saw maynix uri. Ukatxa, urapxam ukham sasincha. Y Tatituna khuyapt'ayasiñapatxa, uka waxt'awax katuqapxätawa. Nayaxa juk'ampinak arsuristxa kunti vidaxamp luraki ukanakxa. Janiw tukt'añjamäkiti cuentasax. Nayaxa amigonakaxampis, ukaxa, jaqina huertanakapar mantapta jan walt'añanak lurawaytxa. Tatituxa cruza taypinarux p'amp'achawaytu. Ukat janiw ukampi sisktantixa, juch luraskakiñäni sasaxa. Ukat sisnix, Tatitux wal munistaxa, sasaw jist'txa. Walt'at jaqinakawa. Akaxa, qutanx, lamar qutanxa, ch'allax walt'ataraksa, jall ukhamapï, iyawsirinakax. Nayax jakaskakirista Tatituna arupat qhanañchaskakirista wal uk muntxa. Ukat juk'ampi, juk'ampi Tatitur jak'acht'asisktxa. Ukat jak'acht'asixa. Wayna pastoranakaru nayax parlxayta, testimonio churta, Bibliat arsupta, jaqinakast muspharataw ist'apxi. Mä uruxa Biblia liyt'asaxa, Tatitux nar uñst'aytu. Taqini juch luratap laykuxa, Diosampixa apanukutawa, sasaw si. Ukat si taqiniw jucha luratap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti sipi. Ukampisa, Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqu jiwasanakarux qhispiyarakistu, sarakistupi. Tatituna churäwipat, waxt'äwipatxa, ina ch'usatakwa jiwasaruxa juchasxa p'amp'acharakistu. Tatitu Jesusan wilapampi. Janiw nax juchanïxti, nayaxa aski chiqa justo jaqïxtwa. Ukaxa Tatitu Jesucristo tuqikirakiw nax katuqtxa. Justificatäxtanwa, q'umacht'atäxtanwa. Tatituxa narux situwa. Janit jumax juk'amp juchanïxta. Nayax wal juch lurawaytxa, sí. Y uka juchanakxa Tatit Jesusa apawayxi. Tatituxa, ukatxa, uk jupaxa, taqi ukax jiwasa t'aqhisiñasäkun ukxa pagawayxi jupaxa. Nayax q'añuyätwa. Tatit Jesusawa, Mä janq'u khunut juk'amp janq'u tukt'aywayxistuxa. Aka qillqatanxa qhispiyituwa. Ukatsti taqini juchi luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkit sixaya. Ukampisa, Diosan jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqi jiwasanakaru qhispiyistu sarakipï. Tatit Jesusaxa, jan kuna jiwasax pagasakiw katuqtanxa, justo jaqinaka tukt'ayxistuxa. Jumanakarus ukhama pachparaki. Janinas saparukitix, jumanakarus ukhamaraki. Juman juchamaxa jariqataxtawa, q'umaxtawa, jumax santur tukt'ataxtawa, chiqa aski justo jaqixtawa. Maynixa iyawsaspa ukaruxa, jan munkaspa janiraki, pero ukax sapa maynitaxiwa, nayax uka arunakarux iyawsawaytwa. Ukatxa Dios pagatwa Tatituruxa. Nax walpin Tatiturux uka arunakaparu iyawstxa. Narux yanapt'awaytu Tatitux nayampiski, narux bendeciwaytu, uñstawarakitu ch'ach'a ch'amapampi. Munat jilatanak kullakanaka. Jani aliqax jiwasax teóricamentekxa Biblia uñt'añäniti. Jan jiwasaxa ajay tuqina, qullan ajayumpi, uñacht'ayat, yaticht'ata yatiqapxañäni. Jiwasatixa qullan ajayu tuqi yatichatañänixa, iyawsañäni, amuyt'arakiñäniwa. Pero jiwasati aliqak liyiñänixa, janiw amuyt'añ puedkañäniti. Tatituxa lurawayiwa taqinirusa. Kunapachatix jan iyawsapki ukkhaxa, kawkharusay saraskañänixa, Tatit Jesusax nampiskiwa, imituwa, yanapt'ituwa. Waxt'äwipsa churarakituwa. Aka alwatanxa, may sañ munapsma. Aka Canaán uka uraqi jakirinakaxa, Jesucristoxa, juchanakas layku jiwawayi cruzana. Biblianxa sistuwa, juchanakasax jariqataxtanwa. Jiwasaxa aski jaqinakaxtanwa. Jani amtasxit mayampis juchanakasatxa. Jan jumanakax juchanakamat lup'xapxamti. Tatituxa q'umacht'awayxistuwa taqinirusa. Jumanakat uka chuymanipstaxa. Jumanakan chuymanakan Tatitun chuymapampixa mayachataxiwa. Jumanakan chuymamatix Tatitun chuyma mayacht'ataxta ukaxa, janiw juman lup'iwimax utjañapaxi, Tatitun lup'iwipasa jumanakankarakiwa. Mä chuymaki, kusisita, bendist'ata, jumanaka uka ukham jakasipxapxätaxa. Nayasti. Jani wali nayaxa waynaskayät ukkhaxa. Jumanakaxa sakiraksa, ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampi janiw katuqatäpktati sipï. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqu jiwasanakarux qhispiyarakistu. Tatitux sistam jumaxa justo aski jaqixtaw sistuwa. Janiw k'arïkit jupaxa. Janiw k'arïkit Tatituxa. Janiw k'arïkiti. Jupax arsuwayiwa. Jumax aski justoxtawa sasin. Ina ch'usatak sis. Pero yaqhipaxa apanukutätanwa juchanakas laykuxa siwa. Pero Tatitu tuqiw, Jesucristo tuqiwa q'umachataxtanxa. Jiwasaxa justo jaqinak tukt'ayatax siwa Diosaxa. Jumaxa jariqataxtawa, q'umachataxtawa, jumax santo jaqixtawa. Tatituti ukham schixa? Tatituti ukham arschixa? Tatituti ukham arschixa? Janiw jumanakaxa jan waliptati. Tatituxa jisk'iti, jumanakax q'añuptawa, ukätawa saxa. Tatituxa, jupaxa, sistuwa justo jaqitawa. Qhanak Tatituxa yatichistuxa. Walt'atani jichhürunakan iglesiar sarapxi. Juchanakap amthapisisana jupanakax t'aqhisipxi. Sarakipï maynixa juchanakap layku t'aqhisipkisipï. Tatitux irnaqawayiwa, yaqhipanakax jan juchat p'ampachayasiñ katuqapkiti. Taqi maynisa, cruzana wilapa wartata ukampiw q'umachatäxtanxa. Kanan iglesianxa, janiw maynis utjkiti, taqi mayniw juchat p'ampachata jikxatasipxi. Jumanakaxa iyawsapxam, chuymanakax mist'arapxam Tatituru. Ukat juchanakat mayisaxa, p'ampachayasiñatxa, familianakamaru, vecinonakamaru, amigonakamaru, khititix jumar uñistam ukanakarux qhanañchapxam Tatitun arupxa. Jumanakaxa bendecitapxam, Dios pagara.